Ikosho uyile ndoda. Ibe ngoboya. Thina sijwayele ukuyidla nomswele emqubeni esibayeni. Uqinisile umkhizi. Futhi ke kungcono lapha phansi ngoba kunyathela thina kunyathela inkomo. Ya. Nowethu umquba futhi awukho lapha. Ke tsebile gore o tla mo wena ntate Chirwana. Hayi, manyana. Yolalwa ngoku. Indoda nganye mayihambe nekhathuni layo yoselela ebhedini. Ndizawucima isibane. Umntu uyawazi umlomo wakhe apho ukhona. So akukho ngxaki kuloo nto leyo. Awuselele ebumnyameni wena mntu oselayo. Uma sengiphuza imbungulu uyothini? Kulunge kanye ba umkhize. Usele kunye naloo ncukudu kuzobuyela igazi lakho ngaphakathi. Yile nto kuthiwa yi-tit for tat ke leyo. Iphele lona. Thatha iphela ulimunce utywala bakho bonke ulilahlele phaa kude ulixelele go buy yours.